minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duduk. Mudah-mudahan yang menjawab salam saya, insya Allah saya doakan, mudah-mudahan masuk surga, insya Allah. Yang menjawab salam saya, insya Allah saya doakan, mudah-mudahan, insya Allah, mendapatkan menantu yang kaya. Yang menjawab salam saya, insya Allah saya doakan, mudah-mudahan tahun ini semuanya berangkat haji dan umroh. Purani mendaftar? Belum? Oh, Ibu, mau berangkat umroh? Yakin? Napagguruki Nabitta sallallahu alaihi wasallam, narekko meloki berangkat umroh, sebelum isalai onrong sempajangetta, kita berdoa kepada Allah. Aja tasalai onrong sempajangetta, puraki massempajang loro, assara, mangaribi, usahakan jangan tinggalkan tempat di kita sebelum kita berdoa kepada Allah. Oh, Ibu, mau tahu doanya? Ikuti. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima. Nah, itu cara. Salah ya? Ulangi, ulangi. Doa makan ya. Ulangi memang. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rzuqni bi ziyaratal haramain. Ulangi sih. Masya Allah. Napala nih. Iyanaro tabaca, Bu, setiap puraki massempajang kita baca doa itu. Ustaz, limampulenni na de'pa taga panggilang. Bapak Ibu, setiap pagi usahakan sholat duha ki dulu. Perbanyak sholat duha setiap hari. Yang kedua, setiap malam puraki massempajang mangaribi, puraki massempajang isya, usahakan selalu ki baca surah Al-Waqi'ah. Ibu, pernah baca surah Al-Waqi'ah? Sering? Alhamdulillah. Mudah-mudahan barakka'na iyaro ibaca surah Al-Waqi'ah, insyaallah napaseppuakki dalle'na Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Ustaz, pitumpulenni, de'pa taga panggilang. Lisuki ko bolata cinampe, Ibu, atteruki bukka lemaritta, engka ko tu sure, sure tana asenna. Bawa ke Pegadaian, langsung berangkat. Amin ya rabbal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kami hormati dan yang kami muliakan, alena gurunda kami, Bapak Ustaz Kiai Haji Saharuddin. Alhamdulillah, berkat beliau akhirnya kami bisa berhadapan silaturahmi bersama ibu-ibu, bapak-bapak pada malam hari ini. Terima kasih banyak, saya doakan mudah-mudahan gurutta dipanjangkan umurnya oleh Allah. Yang kami hormati dan yang kami muliakan seluruh tokoh-tokoh agama, tokoh-tokoh masyarakat, ibu-ibu, beserta seluruh para tamu undangan yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة. وأولئك هم Silessureng malebbiking hadir. Alhamdulillah wa syukrulillah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Pertama-tama, marilah kita bersama-sama memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puang maraja naripakarajai, Puang matanre naripatanre, Puang maraja akkamase ri atanna namasero pamasei, Puang malebbi naripakalebbiri. Gangkanna ri lalenna iye wenni, alhamdulillah, Allah masih memberikan kita umur yang panjang, kesehatan majjappa, enrengnge topa paimeng asagenangeng wettu, gangkanna tu pada engka maddeppungeng ri bolana alena almarhum. Addeppu-deppungetta ri lalenna iye wenni, mudah-mudahan insyaallah pada engka manengki lolongeng barakka pole ri Puang Allah Ta'ala. Amin. Mudah-mudahan addeppu-deppungetta ri lalenna iye wenni saba nasabari almarhum mendapatkan mati dalam keadaan husnul khatimah. Dan kita doakan mudah-mudahan insyaallah almarhum insyaallah engkai matti riputtama ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Salawat enrengnge pappasalama ikiringangngi lao ri ale malebbi'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan insyaallah berkah salawat kita akan menjadi syafaat pattolong matti ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umegaiwi salawatna lao ri Nabitta, ada empat malaikat yang selalu mendoakan. Malaikat yang pertama adalah malaikat Jibril. Marillau doangngi ri Puang Allah Ta'ala, "E Puakku Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi tau massalawat lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam 10 kali sehari semalam, majeppu narekko lete ri jembatan Siratal Mustaqim, usuro pakkapeddeng matanna, nainappa wattenning lima ataunna, urenrengngi lete ri jembatan Siratal Mustaqim, pada laona billa takkajoe barakka'na salawatta 10 kali sehari semalam." Yang kedua, malaikat Mikail juga ikut berdoa kepada Allah. Apa kata malaikat Mikail? Nigi-nigi to massalawat lao ri Nabitta 10 kali sehari semalam, wekka 10 mi siesso siwenni. Apa kata malaikat Mikail? Narekko ri padang mahsyar matu, ya, padang mahsyar itu menurut riwayat sijakka bawang matanna esso pole ri ulutta. Jaji narekko tennia pammase pattolo pole ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, pattolo pole ri Puang Allah Ta'ala, mabelani melo salama. Engka pole ri umma'na Muhammad, iyaro puse'na sittanre kace-kacinna. Engka sittanre uttu'na, engka sittanre daun cilinna. Begitu parahnya, begitu panasnya. Tapi kata malaikat Mikail, barang siapa yang bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 10 kali sehari semalam, majeppu lauka naseng ri lalenna suruga pammasena Fuang Allah Ta'ala, walengngi uwaena Kal Kausar, pura de'na namadekka lettu paccappurenna. Alhamdulillah. Malaikat yang ketiga juga ikut berdoa. Iyanaritu malaikat Israfil. Apa kata malaikat Israfil? Barang siapa yang bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 10 kali sehari semalam, wekka 10 tomi sesso siwenni, Bapak Ibu. Apa kata malaikat Israfil? Upasuju naseng rufakku ri tanae. Pura de upatokkongngi, sangadinna riaddampengeng maneng yolo sininna dosa-dosana umma'na Muhammad yang engkewe massalawat lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Malaikat yang keempat juga ikut berdoa. Siapakah itu? Iyanaritu malaikat Israil atau yang biasa kita sebut dengan malakal maut, malaikat pencabut nyawa. Juga ikut berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa kata malaikat Israil? Barang siapa yang bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 10 kali sehari semalam, maka apa kata malaikat Israil? Ucabut naseng nyawana secara pelan-pelan, persis ketika saya mencabut nyawa para nabi Allah. Luar biasa. Makanya Bapak Ibu, perbanyak salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oh Ibu, ketika iteppu asenna Nabitta engka laloki paccenrolai nasaba salawat. Kenapa? Karena makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, engka matu tellu rufa tau, de memetto melo jelling ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, apalagi melo kattangngai. Siapakah itu? Yang pertama, orang yang ketika disebut namaku, de mana napaccinrole, de mana salawat lao ri iya. Yang kedua, tau de naseng melo jelling ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, iyanaritu tau engkaiwe mare-are manynyuk-kanynyu'i sunna malebbi'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, tau madorakaiwe ri to duae pajajianna. Makanya Ibu, setiap waktu kita salawat, engkaki di bolata perbanyak salawat, engkaki ri onrongi perbanyak salawat, engkaki ri masiji perbanyak salawat. Puncakna ada setiap waktu kita bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena saya yakin dan percaya, bapak-bapak dan ibu-ibu yang hadir pada malam hari ini, matinulu maneng massalawat. Betul apa tidak? Nasaba tau de nangka nassalawa ri lalenna siesso siwennie, maka dipertanyakan, massempajang muaga yarega na de. Karena di dalam sholat, tau yarega ri lalenna sempajangnge, ternyata engka salawat kotu, itulah yang dinamakan salawat Ibrahimiyah. Kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, apalagi narekko engka anakta mabetta, Ibu. Iya, engka anakta mabetta, bacakan salawat. Narekko matinroi, bacakan salawat, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, paggenna wekka pitu. Lalu kemudian bacakan doa. Narekko mabettai, engka ri lalenna akorangnge, "Ya ayyuhalladzina amanu sbiru wasabiru warabitu," lettu pagangkanna. Kalau kita mau jadikan anak kita anak yang soleh dan soleha, usahakan engka paddongenna pangulutta Nabi Ibrahim lao ri anakna Ismail, iyanaritu, "Rabbi habli minas solihin." Iyanaro tabacangangi anakta setiap matinroi, terkecuali narekko malopponi, masommini, aja na tabacangangi nasaba wedding jaji idi mani naseppung. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebelum saya melanjutkan ceramah ini, untuk lebih berkahnya, marilah kita senantiasa membacakan suratul Fatihah. Kita niatkan, mudah-mudahan insya Allah pahala Fatihah kita, insya Allah engkai naterima appalanna almarhum Bapak Doktorandus Firman ri lalenna kuburu'na, insya Allah. Ila hadhihi niyah, khususan ila ruh Doktorandus Firman. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sininna tomatoa malebbiki nennia saudara-saudara malebbiki sidang jamaah takziah yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaji idi tutuiwi, salah satu tugasta iyanaritu mendoakan tau mateta. Baik tau mate mabaru, tau mate maitta, usahakan selalu kita bacakan, minimal kita bacakan surah Al-Fatihah. Naikiya masero lebbii, itemmeki jolo akorangnge, nainappa ikiringeng lao ri alena almarhum. Napagguruki Nabitta, usahakan baca tiga kul masing-masing tiga kali. Apa itu? Qul huwallahu ahad tiga kali. Ya. Kemudian Qul a'udzu birabbil falaq tiga kali. Kemudian Qul a'udzu birabbin nas tiga kali, Al-Fatihah tiga kali, iteppu asenna. Mudah-mudahan appalanna baca Qurakku iya tujue engkai natarima alena almarhum ri lalenna kuburu. Nasaba memang iyaro sitongeng-tongenna to matewe, Puang, iya mamettomiro bawang tuli natajeng kasi. Paddoangenna ri sesena to engkaewe pada disalai. Ya, engka keluargana, engka benena, engka anakna, engka keluargana. Pada-padanna ri lalenna iye wenni, Masya Allah, pertanda bahwa almarhum itu orang baik. Karena banyak yang hadir pada malam hari ini. Apa kata Rasulullah? Narekko genne mui 40 tau mendoakan to matena, maka matana i Puang Allah Ta'ala narekko de natarima paddoangenna. Amin ya rabbal. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro to mateta, Puang, dua mi bawang natajeng. Yang pertama adalah doa, yang kedua adalah sedekah. Tapi perlu tapaham, yang namanya doa itu ada dua macam. Yang pertama ada namanya doa nasaba baca, engka tu riaseng paddoangeng nasaba pangkaukeng. Paddoangeng nasaba baca, pada ni denre iyaro dibacakan di dalam Al-Quran surah Al-Fatihah, Rabbana, misalnya, Alhamdu, atau bacakan doa, Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar. Nah, pertanyaannya, tegana termasuk paddoangeng nasaba pangkaukeng? Yasengnge paddoangeng nasaba pangkaukeng sitongeng-tongenna, dalam bahasa Arab dikatakan tafaul, dalam bahasa Bugis dikatakan sennu-sennuang. Pertanyaannya, apakah iyaro sennu-sennuangengnge napoji Nabitta yarega na de? Iyaro sennu-sennuangengnge, Puang, napoji Nabitta. Bahkan idi tomatoakki nennia silessureng malebbikki, biasa lalo tapugau yasengnge sennu-sennuangeng. Contoh, narekko to jokka mammauli, Puang, biasanya kita bawa male. Betul apa tidak? Iyaro malewe ditiwi e, sitongeng-tongenna paddoangeng iyatu. Ya, paddoangeng de ditiwi bawangngi. Nasaba de gaga to tiwi bata cempa, musti pis bura uttipa. Betul? Ah, engka paccodo'na, engka ittellona, engka bura uttinna. Aga salah satu contoh paddoangeng ri sesena iyaro, termasuk bura uttiwe. Iyaro bura uttiwe, Puang, de naelo mate sangadinna mabbuah mayolo. Bettuanna ada, iyaro idi rupa tauwe, pamegaiwi ampe decetta, pamegaiwi, pakessingi ampe-ampeta lao ri padatta rupa tau, pamegaiwi amala madecetta, barakkuammengngi matu mateki de napaja tuli narampe decetta padatta rupa tau. Apa engka memang to tau maja lade ampena, sekalinna mate liwe rennunna bali bolana, nala deceng mate, Pak, mappakere-kere lade. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Iyaro parellunna to matewe, Puang, eppa mi bawang, ri sesena agamae eppa mi bawang. Apakah itu? Yang pertama, ricemmewi to mate, ricemmei nasaba najisi'na. Yang kedua, riwalungi nasaba siri'na. Yang ketiga, risempajangi nasaba teppe'na. Yang keempat, rilemme nasaba baunna. Iyamitu bawang. Apa kata Rasulullah? Iyaro sennu-sennuangengnge napoji Nabitta. Tapi hati-hati, Bapak Ibu, iyaro sennu-sennuangengnge sangat-sangat dekat dengan perbuatan syirik. Yarega appadduang. Sementara iyaro syirik, perbuatan syirik itu termasuk dosa besar. Ya, dosa battoa. Iyaro perbuatan syirik, siapapun yang melakukan perbuatan syirik, maka 40 hari, 40 malam, de gaga natarima amalatta Puang Allah Ta'ala. Mappuasaki de natarima Puang Allah Ta'ala, massidekkaki de natarima Puang Allah Ta'ala, massempajangki de natarima Puang Allah Ta'ala, hanya gara-gara perbuatan syirik. Ibu-ibu, ketika ibu-ibu dipaddua, mau nggak? Mau nggak? Ndak. Makku matoiro Puang Allah Ta'ala, de namelo dipakkunsi, de namaelo dipaddua. Nah, ternyata dalam kematian itu, ri sesena amatengengnge tanpa disadari, Bapak Ibu, maega ladde sitongeng-tongenna rifugau. Ternyata iyaro rifugau e, anu nacecce Puang Allah Ta'ala, de nasicoco agamata, termasuk ifadduai Puang Allah Ta'ala. Contoh, terkadang saya masuk di daerah-daerah terpencil, bagian Bone Selatan, karena kebetulan penceramah kita pada malam hari ini pole luar negeri, pole Cina. Iya. Yang kedua, ada sedikit pengalaman. Nasaba kebetulan maitta to ujama diasengnge imam desa, kurang lebih 7 tahun, Bapak Ibu. Biasa ada kami ta. Cuma saya tidak mau protes secara langsung nasaba wargaku. Terkadang saya melihat, monri mani nappa utanai. Apa biasa tongeng narekko engka keluargana mate, na kebetulan iyaro to matewe almarhum yarega almarhumah mate malolo kasi, umurnya baru sekitar 30 sampai 40 tahun. Begitu sudah dimandikan, sudah dikafani, sudah disolati sebelum diberangkatkan ke kuburan, magi ternyata de namaelo pajokka to matena sebelum Naopi yolo lakkainna atau benena. Ya. Tegi nasa lakkainna, tegi benena. Upirangnga nasaba maddeppe yolo. Melo yaccenneri to matewe yolo wekka pitu, nainappa yajjulekkai. Biasa lalo ka mita pakro. Mudah-mudahan di kota tidak ada seperti itu. Tidak ada, Bu. Tidak ada. Alhamdulillah. Magi nakkoro, Puang? Manengka to mate melo diattawafeki. Persis ladde narekko mattawafe tauwe. Narekko macina laddeki mattawafe. Aro kada ibu-ibu, biasa nasawita ya. Bici-bici maka pura kana semita. Ya. Yaccenneri to matena wekka pitu, Puang. Purana yaccenneri, yajulekkai. Saya tanyakan, magi nakkoro? Engkana jawaban, makkeda naseng, pakkue naseng, Pak Ustaz, passabareng naseng yaccenneri to matewe wekka pitu nainappa yajulekkai, sarekkuammengngi naseng narekko benena mate, pura de nabbuini lakkainna namarang mate. Begitu. Tapahanni bapak-bapakna? Narekko engka matu, suroki maccenneri beneta wekka pitu, aja lalo padditongen tu mabbuine. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Padahal sitongeng-tongenna de nawedding itepperi bangsana iyaro. Itu termasuk syirik. Karena persoalan harta, persoalan jodoh, persoalan anak dan lain sebagainya, itu sudah ditentukan oleh Allah. De pato masuk mita tajang. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, biasa ki ibu macam itu mate? Atau biasa ki mita? Biasa di? Ya, pekkogi narekko icemme to mate. Karena beda itu narekko icemme to tuo sibawa to matewe. Narekko to tuo dicemme atau idi to tuo cemme, carata cemme, gayunya seperti ini. Jadi, kalau orang mati bagaimana? Ibalik i, isilengi bahasa Ugi. Jadi, ternyata saya pernah tanyakan, aga tosi je bettuanna iyaro? Ya, makkeda naseng, makkeda naseng. Passabareng naseng narekko isilengi, nasaba kebetulan naseng ku mai kampungnge, de'pa narapi siminggu engka si to mate, de'pa napura mattahlil cedde, mate si. Baru-baru kasihan pada di Kelurahan Panyula. Iya, baru-baru saya takziah di situ, Puang, mohon maaf. Mattaksiah ka ko he, mattaksiah tu kecuali. Sideppe kalalo. Ya. Maka magi na tenna dipasti di bawah di salonna. Ceddi na paccarama dipake. Na de tu nelo soro iyaro ceddi. Elo toi ha. Tapi terpaksa ya wengkalinga caramana kuro cewali, alena nengkalinga toka cewali. Ya. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Saya tanya, magi nakkoro? Ya, makkeda naseng, narekko engka naseng, narekko engka pale mate magatti mangoloe, de naseng nakkala jilala, Pak Ustaz. Ka, oh, makkero, jaji ibalik i. Jaji narekko ibalik i, bali bolata melo mabbariang. Ladde masalahna. Iya towe sessana, apa namo jama-jamanna malaika e melo tena urusu. Betul? Aja na namai ko melo maneng murusui. Bennengnge nasa de najokka rumah sakit mati. Samanna di ta'alina melo matroi. Ya. Nah, persoalan kematian itu adalah urusan Allah. Terkadang engka tau kasi 10 ni taung ijampangi malasa, mallulisu di rumah sakit. Iya matu biasa masyahoroe, yolo mate pattungkana na iya to malasa. Betul apa tidak? Kematian itu adalah rahasia Allah. Marepe si to mate, iga sinasalangeng. Pak Imam si. Ya tona je Pak Imam, Pak, kalau kemapa tak bawa na puji masarenrengang di Pak. Nah, tapi tenne imakko nyewaseng. Imakko rohi di Indonesia. Iya. Baca nak manca. Persoalan kematian itu adalah rahasia Allah. Banyak di dalam Al-Quran. Rampe. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Setiap yang bernyawa, yang manenna sewa-sewa, yang manenna rupa tauwe, narekko narapi ajalanna musti mati. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makkeda toi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Qul innal mautal ladzina tafirruna minhu fa innahu mulaqikum tsumma turadduna ila alimil ghaibi wasyahadah fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun." Sesungguhnya kematian yang engkau lari daripadanya, pasti siruntuk kufaddangkan. Allah tidak memilih siapapun mereka. Elo matanre jabatanna, elo de'gaga jabatanna, elo sogi, elo kasiasi, elo magerta, elo maja tappana, narekko narapi ajalanna musti mate. Dimanapun mereka tinggal, baik engka ri lalenna guae, engka ri ase'na bulu'e, engka ri tengngana tasie, engka ri ase'na pottanangnge, narekko narapi ajalanna, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Semuanya kita akan mati, Bapak. Tinggal menunggu kapan narapi giliratta. Malaikat itu selalu nacellengi setiap hari, setiap malam. Makkeda, "Wih, iya anu, lato-lato ni napuji mupa di temanruang ibu la ronda e. Iyaro nenek-nenek ni, kijo-kijo ni, napuji mupa mattiktok." Masya Allah. Narekko engka acara seperti ini, Puang, dena cedde paddissengeng sitongenna dinolongeng. Kafa bil mauti wa'idha. Jadikanlah kematian ini sebagai aggurung maraja ri sesena idi tutuoe. Namo maga musti mate. Semua orang akan meninggal dunia. Bupati mate, gubernur mate, presiden mate, dottoro mate, dukun mate, ustaz e monri. Diga macara. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Mega mupa, Puang? Terkadang mappatabbawe Pak Imam, melo massenne pawalung, sininna to mattampu'e, sininna to macommo'e, isuro maneng messu pole ri bolae. Di? Tennami to mattampu to macommo. Ye. Ya. Iyaro riolo, Puang, makurammu pa bola batu. Rata-rata bola aju. Jaji idi to mattampu'e, idi to macommo'e, angerti-ngertiki cedde. Narekko melo massenne pawalu Pak Imam, aja na melo tuttuki, disuro nono bolae. Apa jangan sampai kasi mattangngangngi mappatabbawa Pak Imam, nalesse paccala'na bolae, namaruttung, magani. Makanya, narekko bola aju, nonnoki. Tapi narekko bola batu, silahkan. Agapi, Puang, ketika dimandikan mayat atau jenazah, usahakan narekko makkunrai mate, makkunrai tona cemmei, makkunrai tona makkai. Narekko urane mate, urane tona makkai, urane tona cemmei. Tapi yang sering saya lihat, urane makkunrai, iya mamettopa nasedding namasumange narekko lokka nacellengi to dicemme, aga wasa melo mita. Tapi itu aku, he. Dega siro. Ya. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah. Passabareng napancaji Puang Allah Ta'ala amatengengnge, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Passabareng napancaji Puang Allah Ta'ala amatengengnge, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Neloremmi Puang Allah Ta'ala pamegaiwi amala madecetta. Apa yang kita laksanakan pada malam hari ini bukan kewajiban, tapi mancaji sunnah. Deceng ipapole iya wenni, Puang, karena kita mendoakan almarhum yang telah meninggal. Makanya Puang Allah Ta'ala, "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Nigi-nigi to pogau seddi deceng, iwale ri Puang Allah Ta'ala nasaba 10 deceng. Salah satu buktinya, makanya Nabitta, siapa yang hadir di suatu majelis, ri seddi onrong, marengkalinga pengajian agama, yaitu appalanna pada narekko to pura massempajang sunna sisebbu rakanna. Alhamdulillah. Purani massempajang sunna, Ibu? Sebbu rakanna. Udah. Bapak-bapak sudah? Iya, makkeda. Sedangkan Pak Ustaz de nengka apalagi. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, aga pi natajeng to matewe, Puang, iyanaritu passidekka. Ibu, puramo ya sidekka to mateta? Ye? Namanya madodong. Assidekkaki lo di to mateta, to mate baru, to mate metta, assidekkaki. Perbanyak sedekah. Iyanatu masero lebbi narekko to massidekka untuk to mateta, dobolo pahalana. Lolongengngi to massidekka appalang, lolongeng to to disidekka appalang. Pennengnge pada rita kasi to mate, melo maneng lisu memang ko lino. Pa assoddaka, e Puang, palisuka ko lino. Makkeda Puang Allah Ta'ala, narekko palisu melo ko maga? Makkeda Puang Allah Ta'ala, makkedai to matewe, meloka massidekka manengngi waramparang. Ternyata iyaro waramparangnge, Puang, dena pale nakkeguna narekko matewi tauwe. Makanya perbanyak sedekah, Puang. Silakan perbanyak hartata di dunia, tapi usahakan jangan hanya di dunia saja kita menikmatinya. Pekkogi carana wedding inikmati toi matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Jangan kita sombong gara-gara harta, jangan kita takabur gara-gara harta. Karena narekko mateki, persoalan harta itu narekko tania idi salai, musti idi nasalai. Aga toje melo ditakabburukang, aga toje melo disombongkan. Iya. Mateki, engka otota. Semua merek ada. Tapi ketika kita mati, kendaraan yang sebenarnya adalah keranda. Pakaian yang kita pakai malam hari ini pakaian mahal. Tapi sesungguhnya pakaian kita yang sebenarnya adalah kain kafan. Rumah kita yang besar, bertingkat-tingkat, luar biasa, lise'na engka manenni, lemari engka manenni. Tapi ketika kita mati, itu miro bawang, bolata 1 meter kali 2 meter. Narekko majai, makurangngi amala madecetta, maega dosata, jangankan di akhirat, di lalenna kuburutta nasessa memenni Puang Allah Ta'ala. Terkadang sesibuk-sibuknya kita, sappa desengnge waramparang, nakkeda pella, nakkeda petta, nakkeda bateta sappa waramparang. Tapi ketika masuk waktu salat, samanna najji tommi mengkalinga pangobbina Puang Allah Ta'ala. Hayya 'alas shalah, engka matoi yolo bolana maccarita. Hayya 'alas shalah, engka matoi yolo bolana makkita udu dan lain sebagainya. Ingat, Allah hanya tiga kali memanggil. Pertama, Allah memanggil kita iyanaritu untuk papole sempajang. Yang kedua, Allah memanggil kita untuk melaksanakan ibadah haji dan umroh. Yang ketiga, Allah memanggil kita iyanaritu sakaratul maut. Mau tak mau, ikhlas tidak ikhlas, narekko engka ripangobbina Puang Allah Ta'ala, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musti kita akan kembali kepada Allah. Yang terakhir, ada kisah wettunna pangulutta Nabi Isa alaihi salam laoi melo lao maddakwah ri seddi kampung. Begitu melo lao maddakwah, engka seddi uruane, Puang. Na iyaro uruanewe melo ladde mewa massahabat Nabi Isa. Apa kata laki-laki itu? Weddikka ga naseng massahabat sibawa idi? Makkeda Nabi Isa, "Silahkan, siapapun yang mau bersahabat dengan saya, silahkan. Tapi dengan catatan, seddi parellokku, iyanaritu alempuki, jujurki naseng ku iya." Makkeda narekko makkuero mi naseng persyaratanna, okelah, kita bersahabat. Makkeda Nabi Isa, "Makkukue nasaba massahabaki, dimanapun saya pergi, pasti ikutki, accuiki." Makkukue naseng melo kalau maddakwah, accuiki naseng. Begitu jokkani dalam perjalanan, Puang, makkeda pangulutta Nabi Isa alaihi salam, makkukue naseng, nasaba matekko ka seddi, matekkoki mallaleng, malufuni dan lain sebagainya, leppaki naseng jolo istirahat, to manre-anre, to ibukka dokoe, to manre dan nennia to minung. Begitu nabukka dokona, ternyata engka natiwi roti tellu. Tellu natiwi roti, Puang. Jaji makkeda sahabatna Nabi Isa, makkeda Nabi Isa, "Engka naseng kutiwi tellu roti, alani ceddi, wanre toni ceddi iya." Pertanyaan saya, siaga pi monro rotina, Ibu? Ya, sisa satu. Nasaba nalengngi ceddi sahabatna, nanre toni Nabi Isa ceddi. Akhirnya pura nanre rotina Nabi Isa minta izin untuk turun di sungai, nonno minung wai di saloe. Purana minung Nabi Isa, menre'ni ri pottanangnge, naperhatikanni ternyata roti yang dia bawa tiga tadi teddingngi. Tegi naseng iyaro denre roti sisa ceddi, iga manre? Makkeda sahabatna Nabi Isa, "Tennia iya manre kasi." Laleng atinna pangulutta Nabi Isa, "Iga toha? Kasi paddoki bawa dega tolengngi. Tidak mungkin bere-bere melo lariang." Dena lo pakasiri, Puang. Kalau begitu, ayo kita lanjut perjalanan. Lanjut perjalanan, aruntuk na ceddi salo makaluanna, akhirnya makkeda pangulutta Nabi Isa, makkeda sahabatna Nabi Isa, "Engka naseng salo e, pekko carata wedding mattikka, pangulutta Nabi Isa alaihi salam. Dari gaga kappa, de gaga lopi. Makkukue naseng, akkapeddekki, attenningngi lima ataukku, najokkaki sibawa yase'na wai." Jokka tongi yase'na wai, Puang, lettu koro wirinna. Makkeda sahabatna Nabi Isa, "Tenniaki naseng to biasa idi. Manengka naseng yulle jokka yase'na wai?" Makkeda pangulutta Nabi Isa, "Tanrang akuasangenna Puang Allah Ta'ala. Makkukue naseng sahabatku, melo kattanaiki." Agaro? Iga naseng manre iyaro roti denre? Iga manre iyaro roti denre? Makkeda sahabatna, "Samakku seddi de mutepperi ka. Tennia iya manre." Ah, kalau begitu, ayo kita lanjut. Delo pakasiri, Puang. Lanjut perjalanan, akhirnya malupu si pangulutta Nabi Isa, naruntuk na ceddi bembe, natikkeng ero bembe, nainappa nasembeli, napangga-pangga, purani napangga manasuni, nolli'ni sahabana, "Eh, sahabatku, ayo ke sini, kita makan bersama-sama." Yanre iya bembe e, gangkana cappu. Iyaro wettu, Puang, walhasil, pura tongenni manre bembe, tabuttunna bawang nasisa. Makkeda Nabi Isa, "Taroka naseng jolo melo doa ri Puang Allah Ta'ala. Eh, Puakku Puang Allah Ta'ala, meloka mita tanrang akuasangetta, Puang, iye bembe pura wanre silalona. Ya, iye bembe pura wanre silalona, pancajingekka pemeng bembe tuo pada-pada ri mulanna." Ah, tuo iyaro bembe e nappa lari. Maselenni, iko nedding? Purani denre tapa-tapa, purani yanre, manengka tu pemeng. Makkeda pangulutta Nabi Isa, "Tanrang akuasangenna Puang Allah Ta'ala. Makkukue naseng sahabatku, melo sika makkutana. Iga naseng manre iyaro roti denre?" Makkeda, "Wah, tennia iya, tennia kasi iya manre." Kalau begitu, ayo kita lanjut perjalanan. Ya. Narapi na di seddi onrong, Puang, kebetulan waktu itu menjelang maghrib, mapettanni, makkeda pangulutta Nabi Isa, "Ilauko naseng sappa aju, kemudian kita bakar di sini, patetto ko tenda nappa ki mabbenni kue." Jaji pura manenni pogau sahabatna ro, Nabi Isa lokki mala kessi. Mala kessi, napaggenne'i tellu goppo. Ya, napaggenna tellu goppo, kemudian Nabi Isa berdoa, "Ya Allah, iyewe kessi e pura upagoppo mancaji tellu goppo, tapancajingekka ulaweng, Puang." Mancaji ulaweng tongeng iyaro kessi e. Makkedai Nabi Isa, "Sahabatku, makkukku naseng melo dibage manae. Alani naseng iya sigoppo ulaweng, wala toni iya sigoppo." Makkeda sahabatna Nabi Isa, "Iro sigoppo." Makkeda Nabi Isa, "Tawana naseng iro manre roti." Wah, aga naseng jawabakku ye. De umangaku labe sala ulawengnge. Dega malai. Terpaksa naseng tu mangaku. Iya naseng manre roti. Wah, apa ku mangaku? Ulaba mani yolo. Makkukku nasa sahabatku karena persyaratan awalnya, ya muana mumelo mewaki massahaba harus dijujur. Ternyata gara-gara roti mubelleka. Iya mani mupacompo, pacompai, engka mani ulaweng yolota. Makkukku naseng, ala manenni iya tu ulawengnge. Ya, meloka lanjutkan perjalananku untuk berdakwah. Ala manenni. Jaji nalani ulawengnge, narapini pattengnga benni. Mappikkiri iyaro sahabat, pekko carana nasi, utiwi cicengngi, diulle ti matane. Meloka taro sebahagian mangata nala perampok. Engka tu na perampok pole. Melo narampoi, makkeda sahabat Nabi Isa, aja san, aja naseng murampok. Wedding yatoro ibage, ibage. Jaji nabage dua perampok nala taccidina, natoni ceddi sahabat Nabi Isa, makkeda perampok e makkukku naseng, lokka ku naseng melli nanre, nasaba malufuka. Lokkani manre, melli nanre ro sahabat Nabi Isa, tapi ero sahabat Nabi Isa makarasi. Begitu sampai di penjual nasi, nanre memang iyaro bagianna. Nanre, purana nanre, iyaro dua buku e, nataro maneng ulaweng, nataro maneng racung. Makkeda ko nanre matu iyaro perampok e, namate, tawaku maneng si ulaweng. Nah, begitu lisuni, mappikkiri salah tu perampok e, nakko engka memang ni naseng mita bajo-bajona, atau memang wettai uno. Ya, begitu narapi, yuno tongeng mate, mate di tempat. Marenni perampok e, nabage si iyaro ulaweng ide si tengngana, kemudian nanreni nanrena. Pille maneng. Degaga tawana perampok e, itu ga tawana nasaba Nabi Isa, nasaba yunoi, mate toni perampok e. Intinya, weddinni mala aguru maraja ko. Makkeda narekko lino mi bawang, lino tu dilellung, pasti masolaki pagakkan. Kerjakan akhirat kita, maka insya Allah maccue toni tu linota. Apa terkadang tonga engka to puang, mohon maaf, ya tonga pa nallejja masiji e, sekalinya nallejja masiji e, takko yolona imangnge nonroi. Disempajangi mani, tapi de to gaga kue. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq, wabillahi taufiq wassadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.